silgin var mı ya? Daha iyisi var. Tadam! Ve burada. Silgi işte. Evet silgi. Ama hamur silgi. Oha! Çok iyi değil mi? Hamur silgi mi? Güzel siliyor mu? Normal silgilerden daha iyi siliyor. Şimdi hemen deniyoruz. Oha, bayağı iyi Bir siliyor. parça bana da verir misin? Sen bunu al. Teşekkür ederim. Sen de bunu al. Çok iyi lan. Ama bakın kimseye söylemeyin, bitiyor sonra.